На змаганю участвовали осем екипи зоз вецей наших местох, а воно мало и медзинародни характер, понеже участвовали и екипи зоз Миклошевцох и Петровцох зоз Републики Горватскей. Попри нїх змагали ше и екипа зоз Руского културного центру з Нового Саду, екипа Бикич Долу, Бачинцох, Шиду, Вербасу и Дюрдьова. Кед столни тенис у питаню, ту зме роками орґанизовали, окрем прешлого року, кед були у Бачинцох. А так добре ше познаме зоз тима членами дружтва, окрем зоз предсидательом, так же нєма, бо то од клуба, од столнотениского клуба, то простория, лєм ше ту находзи у тей спортскей гали. Так же, а нїґда то нє були нїяки проблеми з тим. Пре условия и пре длужину змаганя, бавиме у двох ґрупох по штири екипи по ґеру, а до конца, значи, першопласовани зоз ґрупох буду бавиц за перше и друге место, другопласовани за треце и штварте и так далєй по осме место. У финалним змаганю за перше место зишли ше екипа зоз Бикичу и Руского културного центру з Нового Саду. Новосадянє були лєпши у вкупним резултату, та медалї за перше место одходза до їх витринох. Екипа Бикич Долу завжала друге место, а треце екипа зоз Петровцох зоз Републики Горватскей. Вецей о тей подїї можеце патриц у ютрейшим телевизийним маґазину.